Iyo ndwi yahariwe Abarundi baba bakongera bagakorera ibikorwa vyabo mu mahanga yatangujwe ku civugo "Abarundi bakorera mu mahanga, tuje ku kivi mu gushira mu ngiro imbona kazoza y'u Burundi", aho mu mwaka w'2040 kizoba ari igihugu cifashe, mu mwaka w'2060 kikazoba ari igihugu giteye imbere. Mw'ijambo yashikirije, uwurongoye ishirahamwe ry'Abarundi baba mu mahanga, Samuel Ndayiragije, yagarutse ku bikorwa abo Barundi baranguye. Muri ivyo bikorwa baranguye, avuga ko bashize imbere kugira ubumwe hagati yabo mu kwirinda ivyahora bibatandukanya, kugira bakore basenyera ku mugozi umwe mu ntumbero yo guteza imbere igihugu. Herekanywe rero biciye mw'ireresi ibikorwa bitandukanye vyaranguwe n'Abarundi baba mu mahanga mu bisata vy'uburimyi n'ubworozi hamwe n'igisata c'inyubako. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye amaze gufata ijambo, yamenyesheje ko indwi yahariwe Abarundi baba mu mahanga ari akaryo keza ko kuganira nabo ku bijanye n'iterambere ry'igihugu, agashimira abo Barundi ko bahisemwo kwitwa Abarundi bakorera mu mahanga, bakanka kwitwa impunzi mu bihugu babamwo. Mu gihe rero abo Barundi baba mu mahanga bavuga ko basabwa ibiturire iyo bagiye mu bisata bitandukanye bifuza gutunganirizwa, aho basavye umukuru w'igihugu gukora ibishoboka vyose kugira iyo ngendo ihagarare. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yabishuye ko kugwanya igiturire ari umwitwarariko wiwe, ariko agasaba Abarundi bose kugira urunani kugira igiturire kiranduranwe n'imizi. Ariko mbwira, barinda bakirya uwo bicaranye ngaha bamana namwe muri diaspora, mwumva vyogenda gute? Bavuga ngo we wari hariya ngo ngo ahubwo no kumurya, ngo niwo muri diaspora, ngo muvuze ko ari muri diaspora, ngo nahora nakwa imiliyoni 5, ubu ni 10. Ikibazo c'igiturire n'ikibazo kindaje ishinga. Ndababwire, jewe niga ingene tuzogiheza. Harya naragerageje gushikaho nk'umuntu ambwira ati: "Je banyatse igiturire." None urayafise? Oya, akira mushire kugira ndamufate, ndabe ko bomaramara akavuga ati: "Umuntu nampaye igiturire, ubwo si umutego?" Imvire nk'umuntu yafashwe n'50,000, vraiment, ngo umucamanza 50,000 biramupfunga, aragenda arava mu kazi, ubu nibayerera yarekuwe muri bamwe bagirirwa ikigongo. None nkaho nicari cigwa ku buryo bose bavuga ngo: "Bagabo, ubwo aya mahera nakiriye ntateze." Harya rero ariko niga ingene baheba kugira igiturire tukigwanye, ngo tugire coalition twese, hata numwe asigayemwo, urabe ko igiturire kidahera. Mugabe igihe kizakigwanwa n'umukuru w'igihugu wenyene, ntavyo azoshobora, ndabarahiye. Ubushikiranganji bw'imigenderanire no gufashanya mu iterambere bukaba bwaciye busigurira abo Barundi baba mu mahanga ibiri mu mugambi w'igihugu werekeye iterambere. Ico gikorwa rero co gutanguza icese indwi yahariwe Abarundi baba mu mahanga kikaba kandi cari citabiriwe n'abandi bategetsi batandukanye, harimwo bamwe mu bashikiranganji hamwe n'uwuserukira ishirahamwe mpuzamakungu ryitaho abimukira mu Burundi, OIM.